God, everyone. प्रभु की स्तुति हो सब। We're so excited that once again we can come in your midst and share the word of God with you. फिर से आपके बीच आकर हम परमेश्वर का वचन आपको दे पा रहे हैं, इसके लिए हम बहुत उत्साहित हैं। And we are really overwhelmed by the response people have been giving us and knowing that the word is working in their lives. और जो उत्तर हमें मिल रहा है, जो आपसे संदेश हमें मिल रहा है, ये दिख रहा है कि परमेश्वर का वचन आपकी जिंदगी में कार्य कर रहा है। We just want to thank the Lord for each and every one of your lives. और आप प्रत्येक की जिंदगी के लिए हम परमेश्वर का धन्यवाद देते हैं। Once again, let me remind you that this is not an accident, but you are aligned to this sermon today. और इस वचन के साथ आपका संरेखन हुआ है, ये कोई अपघात नहीं है, लेकिन परमेश्वर ने की ये योजना है। So let's just thank the Lord for this wonderful time. इसलिए परमेश्वर का धन्यवाद देते हैं इस सुंदर समय के लिए। Father, we just give you the glory, we give you the praise for this time. परमेश्वर तुझे गौरव देते हैं, तुझे सारी स्तुति देते हैं इस समय के लिए। Lord, even as your people are aligned, it's only and only your plan. परमेश्वर तेरी योजना है कि तेरे लोग इस वचन के संरेखन में। Lord, open up their minds and their hearts and let the word take root in their heart. और परमेश्वर के मन खोल, उनके दिल खोल, ताकि ये वचन जो है जड़ें पकड़े उनकी जिंदगी में। Let it be the word that not only changes their lives but changes lives that are connected to them as well, Lord. और सिर्फ उनकी जिंदगी नहीं बल्कि उनके साथ जुड़ी हुई सारी जिंदगियां बदल दे। It takes one person, my God, in the house to follow and obey the word. And Yes. Father, I thank you that word is what changes the whole Yes. family. और परमेश्वर का वचन ही वो है जो पूरे परिवार को बदल देता है, और सिर्फ एक पर इंसान की जरूरत है पूरे परिवार में जो इस वचन को सुने और उसे माने। So today, all those who are watching, let them be those ones. Let them be, my God, like that lady at the well, my God, who Jesus met. Let them be, my God, like that one who brought the whole city, whole town to Christ. और ये उस स्त्री के तरह बने जिसे यीशु मसीह ने भेंट की उस कुएं के पास, और जो वो एक स्त्री जो पूरे शहर को यीशु मसीह के पास लेकर आई। Lord, I pray, Father, that let them have that same spirit that that Samaritan woman had, my God, that they will not shut the word in them, but they will take the word Yes. to the uttermost parts of the earth. और वो शोम्रोनी स्त्री की तरह ये बने कि जो वचन लेकर सिर्फ अपने में बंद करके ना रखे, लेकिन दुनिया के कोने कोने तक पहुंचाए। In Jesus' name. यीशु मसीह के नाम से। Amen. All right. So today we are talking about the importance of people, the importance of men in our lives. आज हम लोगों के बारे में बात कर रहे हैं कि उनका कितना महत्व का भाग है हमारी जिंदगी में। It is very vital for us to understand the importance of the ministry of men in our lives. और बहुत जरूरी होता है ये जानना कि मनुष्य की सेवकाई हमारी जिंदगी में क्या कार्य निभाती है। You know, this is one part, I feel, one key which most of us have ignored. और ये एक चाबी है जिसे बहुत लोगों ने नजरअंदाज कर दिया है। Let's see what Luke 6:38 says. और लूका रचित सुसमाचार 6:38 क्या कहता है? We don't want to go there for the sake of time, but Luke 6:38 says that pressed down, shaken together, running over, shall men pour into your bosom. और वो ये कहता है कि लोग पूरा नाप दबा कर और हिला कर और उबरता हुआ तुम्हारी गोद में डालेंगे। Amen. It is not God, it is not the angels, it is men who shall pour into your bosom. और परमेश्वर नहीं, दिव्य दूत नहीं, लेकिन लोग, मनुष्य आपके गोद में दबा कर डालेंगे। Listen, you can have favor with God, but if you don't know how to have favor with man, Right. the whole your life is incomplete. और आपको परमेश्वर की नजर में तो कृपा प्राप्त हुई है, लेकिन लोगों की नजर में आपके लिए कृपा नहीं है, तो आपका जीवन अधूरा है। Many plans of God will be aborted if you don't know how to acquire favor with man. और बहुत सारी आपकी जीवन की योजनाएं भी अधूरी रह जाएंगी और आप उसे छोड़ देंगे क्योंकि आपको मनुष्य की नजर में कृपा प्राप्त नहीं हुई। You know, many feel that I have God, I don't need anything else. I don't need anybody else. God is there, it's me and God, that's about it. Now this is a very, very immature Christian talking.
और ये लोग प्राउड नहीं होते, या तो फिर ये लोग अपरिपक्व होते हैं जो कहते हैं कि मेरे पास तो परमेश्वर है, मुझे वही काफी है और मुझे किसी की जरूरत नहीं, किसी इंसान की जरूरत नहीं। This is more of a religious talk. You see more of a religious person behind this kind of a talk, that I need only God and I have nothing to do with man. और ये कोई जो बहुत धर्म को पकड़े हुए हैं ऐसे ही लोग बात करते हैं, और जो नीतिमत्ता के लोग होते हैं ऐसे बात नहीं करते, जो कहते हैं कि मुझे किसी की जरूरत नहीं। Why did Jesus feel the need of choosing 12 disciples and a few others for him? और यीशु मसीह ने भी अपने लिए 12 चेले क्यों चुने और बाकी लोग भी क्यों उसके साथ चलते थे? उसे क्या जरूरत थी लोग? He was the son of God. He did not need man. He was the son of God. He didn't need man. वो तो परमेश्वर का पुत्र था, उसे मनुष्य की क्या जरूरत पड़ गई? उसे जरूरत नहीं थी किसी मनुष्य की। But there was a reason, because without the ministry of man, Jesus' ministry and his assignment would have been incomplete. और वो इसलिए क्योंकि यीशु मसीह की जिंदगी और उसकी जो योजना थी, उसको जो कार्यभार दिया गया था, वो अधूरा रह जाता अगर उसने इन लोगों की मदद ना ली होती। After Jesus ascended, it was the disciples who established churches. और यीशु मसीह जब उठा लिया गया स्वर्ग में, तो ये वही चेले थे जिन्होंने जगह जगह पर कलीसिया स्थापित की। You know, as you are expected to recognize your season, you got to also recognize the people who are needed in that season. और जैसा कि हमने कहा है कि आपको आपके ऋतु पहचानने की जरूरत है, लेकिन उसके साथ साथ उस ऋतु के लिए लगने वाले लोग को भी पहचानने की बहुत जरूरत है। It is very, very important that you recognize who is it that God is sending you for your season. और इस ऋतु के लिए परमेश्वर किससे आपके लिए भेज रहा है, ये भी पहचानना बहुत जरूरी है। Jesus had a need of the donkey. यीशु मसीह को भी गधे की जरूरत पड़ गई। Why did he need the donkey? गधा क्यों लगा उसे? Why did he need the donkey? क्यों लग गया गधा? He had requirement to go to Jerusalem, right? But did he have a donkey? Did he possess a donkey? उसे जरूरत थी क्योंकि उसे उस पर बैठकर यरूशलेम जाना था, लेकिन क्या उसकी खुद के पास गधा था? नहीं। No, he didn't have a donkey. See, listen, these are instances where the Lord is trying to teach us something very, very important. Okay? And we can't ignore these things. और इसी द्वारा परमेश्वर हमें बहुत महत्वपूर्ण की चीजें सिखा रहा है और हम इसे नजरअंदाज नहीं कर सकते। That donkey was in the possession of some other man. It was some other man's possession. वो गधा किसी और का था, उसका मालिक कोई और था। The donkey was not going to drop for Jesus from the heaven. और वो गधा स्वर्ग से यीशु मसीह के लिए उतरकर नहीं आ सकता था। Yeah, because you know many see, this is the religious thinking that you feel that if you're going to sit at home and I'm going to pray at home and God is working for me. No, God needs you to move with God, because Amos says that until and unless both are together, we can't establish anything if we are not with Christ. We can't walk together. Right. And if you can't walk together, if you don't have the mind of Christ, this is the mind of Christ. If you don't know how to walk with Christ, it's useless. You will not be able to accomplish anything. So that's why it's very important to know God. What is it that you require me to do in this season? और लोग ऐसे सोचते हैं कि मैं घर पे बैठकर प्रार्थना करूंगा और मेरे लिए परमेश्वर सारी चीजें कर देगा। ऐसा नहीं होता। आमोस भी कहता है जब तक दो जन सहमत नहीं होते वो एक साथ नहीं चल सकते। तो इसी वजह से यीशु मसीह भी कहता है कि तुम्हें मेरे साथ होना पड़ेगा, तुम्हें मेरे साथ सहमत होना पड़ेगा। हम दोनों एक साथ काम करेंगे, तभी कहीं जाकर आप जिंदगी में चीजें हासिल कर पाओगे। Amen. So yeah, the Bible does say that my help comes from the heaven. My help comes from the heaven. Listen, now that does not mean that you don't do anything and you just wait for heaven to drop your blessing. What does this mean? It means that my expectations, my eyes are on God. My expectation is from God alone. But
If God sends me an instruction, I must obey it on this earth. I can't be sitting and saying everything is going to come from heaven. No, my expectation, yeah, definitely, my expectation is not from man. But I have to submit to man. I have to partner with man. Because that's how I will be able to move further in my assignment. Right? Yeah, definitely, it's not that, I start worshipping man. No. It's not that I give the man the place of God. No. God is God. My expectation is from God. But man is just a resource that God is going to use. He is just a vessel that God will use to bring you your miracle. और मनुष्य ही वो बर्तन है जिसे परमेश्वर इस्तेमाल करता है आपके पास आपका चमत्कार पहुंचाने के लिए। और हाँ, पवित्र शास्त्र ये कहता है कि मेरी मदद तो स्वर्ग से आती है। हमें परमेश्वर से ही अपेक्षा रखनी चाहिए। हम मनुष्य से अपेक्षा नहीं रखते, लेकिन परमेश्वर मनुष्य को भी इस्तेमाल करके आपकी जिंदगी में वो चमत्कार लेकर आता है। ये नहीं कि हम मनुष्य को की आराधना करने लगे या मनुष्य को परमेश्वर की जगह दे, लेकिन वो हमारी जिंदगी में एक बहुत मनुष्य हमारी जिंदगी में बहुत महत्वपूर्ण का भाग है। Amen. All right. Now, there are people who that they have been with God because their talks will let you know. The way they talk, their thoughts, that will let you know that this person has been with God. और आप कैसे पहचानोगे कि ये मनुष्य परमेश्वर के साथ, वो जब बात करते हैं वो क्या विचार करते हैं, इससे समझ में आता है कि हाँ ये मनुष्य के साथ, ये परमेश्वर के साथ है। And the person who has been with God will always follow God's directions. और जो परमेश्वर के साथ चलता है मनुष्य, वो हमेशा परमेश्वर के निर्देश पर ही काम करता है। God directs you to your blessings and your miracle. God will never bring your blessing and your miracle and just drop it on you. No, He directs you, He navigates you, He makes way and causes you to move to your miracle. There are many times God has, you see throughout the Word of God, throughout the Bible, God has navigated people to the blessing, to the miracle. Joseph was not supposed to go to Egypt. There was no way that he could go to Egypt. His father would never take him to Egypt. But God had to do certain things by which he was navigated and he reached Egypt. Because his miracle was in that place. और परमेश्वर क्या करता है? परमेश्वर आपको चलाता है, परमेश्वर आपका मार्गदर्शन करता है, परमेश्वर आपको राह दिखाता है कि कैसे आपको आपके चमत्कार तक पहुंचना है। तो यूसुफ का अगर हम देखें, यूसुफ कभी मिस्र नहीं पहुंच सकता था, उसका पिता याकूब उसे कभी मिस्र लेकर भी नहीं जाता था, लेकिन परमेश्वर ने कुछ ऐसी चीजें की जिससे वो मिस्र में चला गया। It's very wrong if we start predicting God, because God is unpredictable. और ये बहुत गलत हो जाएगा अगर हम कहेंगे कि परमेश्वर इसी तरह से काम करता है, क्योंकि परमेश्वर कैसे कब क्या करता है कोई कह नहीं सकता। If you are going to predict God, you will always find yourself in a mess. Because listen, that might be just your feelings. Your feelings would say, my God, Pharaoh, what good can Pharaoh do? Why should I go to Egypt? Pharaoh is a bad person. How can he help me? How can he be useful for my destiny? In fact, my ancestors, they had to flee from Egypt. So Egypt is a cursed land. No. There comes a time where God says, now I want you to go to Egypt. Now I want you to go to the same people, because those people who once were a trouble have your miracle in this season. Those people who created a nuisance in your life in the last season could have your miracle and could bless you in this season. Right. So beloveds, stop being judgmental. Stop shutting your doors without knowing the will of God. You can't just shut your doors on everyone. You can't do that. You have to allow those that are for your season, and you don't even know. It could be a person who you don't expect a miracle from. That person could possess your miracle. What is the Lord trying to teach us through this all? The Lord is saying that I want you to be humble. I want you to be so humble that when I say move, you will move. When I say stop, you will stop. When I say turn, you will turn. Right. I want you to be that moldable in my hand, that I can keep shaping your
destiny. But what happens when we make a barrier, when we have a mental block about things and about people, when we have our ego in the way, that is what will pull you out of God's miracle. और जब हमारा अहम बीच में आ जाता है, जब घमंड बीच में आ जाता है, जब हमारे दिमाग में वो एक दीवार बन जाती है कि ये मनुष्य ऐसा ही है, तो परमेश्वर का चमत्कार आप रोक देते हो, क्योंकि आपको नहीं पता आपका चमत्कार, आपकी प्रार्थना का उत्तर कहाँ से और किससे आ सकता है। शायद वो इंसान जिसने आपको पिछले ऋतु में बहुत परेशान किया हो, वो इस ऋतु में आपको आशीष देने वाला बन जाए। तो आप लोगों को न्याय करना छोड़ दीजिए। यूसुफ भी ये सोच सकता था कि फिरौन, इससे मुझे क्या लाभ होगा, और ये तो हमेशा, और इससे परेशानी ही होती है, मेरे पूर्वजों को इसने परेशान किया था। तो अगर उसने ये सोचा होता तो वो अपने तकदीर तक नहीं पहुंच पाता। परमेश्वर किसको आपकी तकदीर के लिए इस्तेमाल करे आप नहीं बोल सकते, इसलिए परमेश्वर को कि ये ऐसा ही काम करता है, ये सोचना बंद कर दीजिए और लोगों का न्याय करना बंद कर दीजिए। You know, Jesus would have thought, why me being the rabbi, being the master, being the teacher, being the prophet, why should I send somebody to get that donkey? Why should I ask for favor from a man? No, Jesus being the Son of God he needed a favor from man. That's how the kingdom is. This kingdom is a kingdom of the humble. This kingdom is the kingdom of those who are walking spiritually intelligent. For those who are spiritually intelligent, this is a kingdom and it works only for such. So what happened was when Jesus obeyed the instruction of the Father, when the Father said that I need you to send this one to go and get that donkey, immediately Jesus sent someone. And when Jesus obeyed, the moment Jesus obeyed to the instruction, his work was already done. Amen. Because when you say a yes to God, Yes. I don't care about that person, he spoke ill about me, mistreated me, and I suffer so much of loss because of that person. But still, if you are asking me to go to him, I will go to him. Because this is the time where I need to be broken. Because only a broken vessel will be used by the Lord. It's only a broken vessel that will be used by the Lord. And when Jesus obeyed, at the same time, God even changed the mind of that man who possessed the donkey. Who will give a donkey just to someone that they've heard he's a prophet, he's this. Will you give your car, just donate your cars and just donate your houses to someone who you don't even know that well? But it is only the job of God. Yes. Only God can make a person do that. And when does God do that? When you are broken enough to say, okay God, I don't mind going to that man. I have no egos and I will not let ego hold me behind. That's the time God moves ahead and he changes the most stubborn hearted people for you. He changes the hearts of the kings and turns them into your favor for you. Hallelujah. All these things don't happen just sitting at home and praying and taking the name of Christ and saying that I know every scripture by heart. It needs somebody to follow and to bring and to follow those protocols and bring it into action. That's when the kingdom will start giving you the benefits. और जो यीशु मसीह अगर वो ये सोचता है मैं तो परमेश्वर का पुत्र हूँ और मैं गुरु हूँ और मेरे पीछे इतने लोग हैं और मैं किसी की मदद क्यों मांगूं, मैं किसी से कोई गधा क्यों मांगूं, अगर उसे ये सोचा होता तो ये परमेश्वर के राज्य के हिसाब से नहीं होता, क्योंकि परमेश्वर के राज्य के कुछ नियम होते हैं और परमेश्वर के राज्य सिर्फ आत्मिक होशियार लोगों के लिए ही होते हैं। तो उसके पिता ने उसे कहा कि यीशु मसीह तुझे गधा मंगवा लेना है और उसके ऊपर बैठकर यरूशलेम जाना है। तो इसी तरह से हमें भी होना है, अगर परमेश्वर कहता है मुड़ो तो मुड़ना है, परमेश्वर कहता है रुको तो रुकना है। तो जब यीशु मसीह ने अपने पिता का निर्देश मानकर वो गधा
गधा मंगवाया, उसी वक्त जिसका वो गधा था परमेश्वर ने उसके दिल पर भी कार्य किया और उसे अपना गधा भेज दिया। कोई भी अपनी कार या अपना कोई भी महंगी वस्तु किसी को कैसे दे सकता है जिसे वो जानते भी नहीं हो। हाँ, यीशु मसीह का तो नाम था, लेकिन वो यीशु मसीह को इतने अच्छी तरह से जानता नहीं था, लेकिन सिर्फ एक शब्द पर उसने अपना गधा जाने दिया। तो यही है कि परमेश्वर इन चीजों को इस्तेमाल करके हमारा अहम तोड़ता है, हमारा घमंड तोड़ता है, क्योंकि एक टूटा हुआ बर्तन ही परमेश्वर बहुत अच्छी तरह से इस्तेमाल कर सकता है। Amen. Listen. Most of these people in the Bible needed the ministry of man. Yes. And if you begin to recognize the ministry of man in your life, you will be shocked at the result. When you learn to recognize the right people for your season, you will be shocked at the miracles and at the speed your life will take on. और आप अचंभित हो जाओगे, आश्चर्यचकित हो जाओगे जब आप आपकी ऋतु के लिए लोगों को पहचानने लगोगे। तो हम पवित्र शास्त्र में भी देखते हैं इन सारे शिष्यों को भी किसी और मनुष्य की जरूरत पड़ी थी उनका कार्य आगे लेके जाने के लिए। Hadassah could never become Queen Esther had she not submitted to her uncle Mordecai, had she not taken help from Mordecai to enter into the palace. और हदस्सा जो है वो कभी रानी एस्तर नहीं बन पाती अगर उसने अपना मामा मर्दकै की मदद नहीं ली होती। Ruth would have never received the abundance, her portion from Boaz, had she not obeyed her mother-in-law. It was her mother-in-law who said, listen Ruth, I want you to go here and here and you will meet this person. If Ruth would have not obeyed that instruction, she would not have gone to Boaz. Right. And Boaz was the one who helped Ruth. और रूथ भी है कभी बोआज के पास नहीं पहुंच पाती, उसकी बीवी नहीं बन पाती अगर वो अपनी सास के अधीन नहीं होती। उसकी सास ने उसे कहा था कि तू ऐसे ऐसे कर और इस मनुष्य के पास जा, तब कहीं जाकर वो बोआज के पास पहुंची और फिर बोआज ने रूथ की मदद की। Many have missed out on doors of greatness and on miracles because they have not recognized the ministry of man in their life. और बहुत सारे लोगों ने अपने चमत्कार पर दरवाजा लगा दिया है, अपने तकदीर पर दरवाजा लगा लिया है, क्योंकि वो मनुष्य की सेवकाई उनके जीवन में समझ नहीं पाए। If you need God to make you great, God is going to send you favor through man. अगर जब परमेश्वर आपको महान बनाना चाहेगा तो वो मनुष्य के द्वारा ही अपनी कृपा भेजेगा। Let's go to Proverbs 21 verse 1. It says, the king's heart is in the hand of the Lord. Like Yes. the rivers of water, he turns it wherever he wishes. Yes. So what does he do? Does he turn the angel's heart? No. Does he turn his own heart? No. No. His heart is with you always. But now what you need is that particular man, is that particular boss, is that particular CEO. And God promises, if you recognize the ministry of man, if you respect men in your life, God is able to change the minds of the kings to your favor. Yes. It's only and only if you recognize and if you give importance and if Yes. you respect ministry of man in your life. If you have no respect for men, God has no business to bring you favor, and you will see yourself in the same place going around the same mountain again and again and again. And that is what happened with the Israelites. Yes. They did not accept, they did not appreciate the ministry of Moses in their lives. Right. Moses was sent to bring them into their destiny. They rejected the ministry of man. They thought we just want to reach God directly. And they messed it up for themselves. Right. Even when they were building the Tower of Nimrod, what did they feel? They thought, we can reach God. No. There is a protocol. You can't just climb up a ladder and reach God. You Right. can't do it by yourself. There is a protocol. You got to be submitted to someone. That's the way the kingdom works. You need to have mentorship over you. You need to give in your tithes as a part of saying that I am submitted to this anointing, to this level that God has put over me. I am respecting this. Abraham did the same thing. Yes. He accepted, he recognized the ministry of Melchizedek on himself.
He said that, you know what, you are from God. I recognize even if you're a man, but I recognize that God has placed you over me. So I am going to respect this ministry that God has sent for me. I'm telling you, such a person will never be in the same place. You will be shocked as to how your life is going to turn and change its color altogether. Amen. और नीति वचन 21:1 ये कहता है, राजा का मन नालियों के जल के समान यहोवा के हाथ में रहता है, जिधर वो चाहता उधर उसको मोड़ देता है। तो यहाँ पर राजा लिखा गया है, ना कि दिव्य दूत लिखे गए हैं, या तो फिर आपका दिल तो परमेश्वर के पास पहले से ही है, लेकिन आपको उन राजाओं की जरूरत पड़ेगी, आपको उन लोगों की जरूरत पड़ेगी जो आपको कृपा प्रदान करेंगे और आपको आपकी तकदीर तक लेके जाएंगे। इस्राएल के साथ यही समस्या हुई कि उन्होंने मूसा की जो सेवकाई थी उसे पहचानने से इनकार कर दिया। उन्होंने उसको कभी नहीं सराहा था। वो तो परमेश्वर से भेजा गया उनकी मदद के लिए था कि उनको बाहर निकाले, लेकिन इसीलिए वो 40 साल उसी पर्वत के आगे पीछे घूमते रहे। और अब्राहम ने मलकीसदेक की सेवकाई पहचानी और उसने ये जाना कि तुझे परमेश्वर ने मेरे ऊपर भेजा है, तू मेरा गुरु है, तो मुझे तेरे अधीन होना जरूरी है, और उसने अपने दशमांश उसे दिए। तो आपके ऊपर भी परमेश्वर ने एक गुरु रखा गया है, एक अगवा रखा गया है, तो आपको उसके अधीन होना है, उसकी सेवकाई पहचानी जरूरी है, उसे दशमांश देना जरूरी है। अगर आप ऐसे नहीं करते तो आप आपकी खुद की तकदीर को नकार देते हो। Listen now, if you expect a promotion, where is it going to come from? Man. Yeah, from man. Which man? Boss. Your boss, Yeah. right? Yeah. Do you think angels are going to come and promote you? Do you think angels can give you a hike in your salary? No. But if you are the same person who is backbiting and complaining and speaking ill about that same boss, doesn't matter how wrong he is. Right. Doesn't matter how wrong your boss is. Doesn't matter how unreasonable your boss is. But if you are doing all these things, you are not respecting the ministry of that man who is placed above you. And you are never going to receive any kind of exaltation or promotion or hike in your salary from that person. It's not about that person and you. No, it's about you and God. Yes. Because God, who watches even those things which man cannot watch, God is watching them. And God knows that you have no respect for this person who is your boss. And very clearly in your Bible it's written that respect authorities and obey them. Yes. But if you have no respect towards that, your promotion, I don't think is coming. और आपका जो बढ़ती आती है वो किससे आती है? वो आपके मालिक से आती है। आपका मालिक जो मनुष्य है, कोई दिव्यदूत आपको आपकी बढ़ती नहीं दे सकता या आपकी तनख्वाह में बढ़ोतरी नहीं कर सकता। वो आपका जो काम में जो आपका मालिक है वही कर सकता है। तो अगर आप आपके मालिक के बारे में उसके पीठ पीछे चुगली करते हो, अगर उसके बारे में उसके पीठ पीछे बुराई करते हो, तो आपकी बढ़ती भूल जाइए, आपकी बढ़ती कभी नहीं आ सकती, क्योंकि परमेश्वर का वचन भी कहता है कि जो आपके ऊपर रखा गया है उसके आपको अधीन होना है। You know, God is not a hypocrite. Many a times we feel that, oh, it is God who will change the mind of the king. God will do that. God will do that, provided you go and fix your attitude first. You got to go and fix your attitude first towards that ministry of man which God can use to bless you. And that's the only time where you will see things change in your life. और आपकी जिंदगी में आप तभी बदलाव देखोगे जब आप आपकी जिंदगी में मनुष्य की सेवकाई पहचानने लगोगे, और परमेश्वर मनुष्य के द्वारा ही आपको वो बढ़ोतरी देगा। तो आपको ये सेवकाई पहचानना बहुत जरूरी, उनका आदर करना बहुत जरूरी है। You know, as people, as human, we judge by the outside, and we feel, oh my God, this one is he's a big shot. Let me be friends with him. This one has a lot of contacts. Let me be friends with him. Jesus, you know, the people who came in who got into Jesus's group, they didn't need skills, they didn't need talents, they were not very influential. They were normal fishermen. They were tax collectors who were rebuked by all the people at that time. Matthew was a tax collector, but he found his way in Jesus' group. Yes. Mary Magdalene,
who was a prostitute, who they detested. She found her way into Jesus' group. And Jesus, because Jesus did not look at the outward. He didn't look at the outward. He just knew, because there was a voice that was connecting him and his father. And his father said that, you know what, Jesus, you got to go here. Pick Matthew from here. Pick Mark from here. Pick this one from here. Ask Mary to come and join you. These are the people who will be helpful for you in this season. और जैसे यीशु मसीह के जो ग्रुप में या तो फिर उसके साथ नजदीकी लोग कौन थे, उसके नजदीकी जो शिष्य थे वो तो दूसरे लोगों से तुच्छ माने गए थे। जैसे मत्ती वो तो ज़कात था, वो ज़कात लेता था लोगों से, तो वो लोग उसे नफरत करते थे। मरियम मगदलिया वो तो एक वेश्या थी। तो ऐसे लोग यीशु मसीह के साथ आ गए थे, ऐसे लोग यीशु मसीह के साथ जुड़ गए थे। और हम लोगों का न्याय करते हैं कि ये बहुत अमीर है, मुझे इसके साथ रहना है, या तो इसके पास बहुत बड़े बड़े लोगों से इसका नाम जुड़ा हुआ है तो मुझे इसके साथ जुड़ना है। हम ऐसे बाहरी रीति से लोगों को देखकर उनके साथ जुड़ना चाहते हैं, उनका न्याय करते हैं, क्योंकि मनुष्य बाहरी रूप देखता है। It was the same Mary Magdalene who, when Jesus needed to be anointed, it was this Mary Magdalene who brought out the most expensive perfume and anointed Jesus before he went for his assignment. It was this Mary Magdalene. It was no king. It was no king. Seriously, if you want that expensive perfume, if you want that miracle, you are only going to look at the king, because only the king will possess it. But you don't know if God has planned someone for you. God also has his provisions available with that person. So you know what? Stop moving in your own strength, in your own feeling and by the outward appearance, because God's ways are not man's ways. And it's high time, and it's good for you. It's good for you if you leave your own ways and move into God's ways, because you will not fail. There will be no waste of time. You don't know this lady who didn't even have a house of her own to live in. She was the one who could bless Jesus in such a big way. You don't know where your blessing is coming from, but you will know it only when you start listening to that still small voice of the Holy Spirit, and when you start respecting the ministry of man. Yeah, okay, fine. These are people who are not supposed to be here this season. Doesn't mean that you become enemies with them. Yeah, okay, fine. You don't need to hang around with them any longer. All right, but doesn't mean that you get a license to hate them. That's not the way it's supposed to be done, because you don't know 2 seasons down the line it will be the same people who God will wire unto you. What is the ministry of Jesus without love? Nothing. Jesus came to the earth to love. If you have no love and you try to do ministry, you are just wasting time. There is no anointing in that. Because love is the first thing if you want to serve Christ. और प्यार ही वो चीज़ है, अगर वो आपको लोगों की सेवा करनी है तो प्यार बहुत जरूरी है। अगर प्यार आपके दिल में लोगों के लिए नहीं है तो आपकी सेवा का ये आप कुछ भी किसी काम का नहीं है। तो यीशु मसीह के जो शिष्य थे उनमें ना कौशल्य थी, ना प्रतिभाएं थी, ना ही वो प्रभावी लोग थे। जैसे मरियम मगदलिया, वो ऐसा उसे इतना महंगा इत्र लाकर यीशु मसीह के पैर पर उन्हें दिया। तो ऐसा लोग ये ऐसा सोचते होंगे कि किसी राजा के पास ही इतना महंगा इत्र होना चाहिए, लेकिन ये औरत जिसके पास रहने के लिए घर भी नहीं था, उसने आकर यीशु को इतने महंगे इत्र से अभिषेक किया। तो आप नहीं जानते कि आपकी मदद आपकी इस ऋतु के लिए कौन से लोग परमेश्वर ने रखे गए हैं। भले ही इस ऋतु के लिए वो लोग नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि आप उनसे नफरत करने लगो, जरूरी नहीं कि आप उनसे मेल मिलाप करो, लेकिन ये भी नहीं है कि आप उनको तुच्छ जानने लगो, क्योंकि आपको हर मनुष्य से प्यार करना है, भले ही वो आपके ऋतु के लिए हो या ना हो, क्योंकि यीशु मसीह भी सिर्फ प्यार ही करना सिखाता है। Listen, where did Jesus' grave come from? Who gave him the grave? The richest man. The Father in heaven? No. It came from a man, Joseph. A rich man, Joseph, came forth. Did anybody tell him, or did the disciples have to go to Joseph and tell him, Joseph, listen now, Jesus will need a tomb. He will need a grave. No. Nobody told him. But it was God and the divine kingdom that was connecting. Listen to me, the day you humble yourself and begin to walk in love and compassion,
You don't know how things can change for you. You will not understand how favor will come to you. You know what? No man will be able to reject you. No man will be able to reject you, because you know what? The love of Christ, the compassion of Christ is surrounding you. What they see is only the compassion of Christ. And if you don't have compassion for people, you have no business. Why should God bless you? Because Yes. whatever God does, the very fact that the Father sent His only begotten Son was for people. It was for man. Then how can you say that I don't need man? I'm going to shut the doors on that man and I don't need my neighbors. I don't need to know this one. Don't need to know that one. I am okay. I'm very happy in my own house. Really, the day you start business, there's not going to be one client who will come to you. Yeah, that's the truth. Yeah. There won't be one client who will come to you, because all know that you are a shrewd person. You have never loved, you have never been helpful, you have never walked in the ministry of love. How can you say that you love Jesus when you don't know what His love is? Yes. It's all about the compassion of Christ. यीशु मसीह की कब्र कहाँ से आई? यीशु मसीह की कब्र किसी दिव्य दूत ने नहीं लाके दी। यीशु मसीह की कब्र यूसुफ नामक एक मनुष्य से ही आई। तो आपको पहचाना है कि आपके ऋतु के लिए आपको मदद करने वाला कौन है, क्योंकि लोग आपको जानते हैं कि आप बहुत खड़ूस हो, आप किसी से बात नहीं करते, आपके बगल में कौन रहता है इससे आपको कोई लेना देना नहीं रहता। तो जब आप कोई व्यवसाय शुरू करते हो, आपके पास एक भी काम देने वाला नहीं होगा, आपके पास एक भी क्लाइंट नहीं होगा, क्योंकि सब जानते हैं कि आप किस प्रकार के मनुष्य हो। तो यीशु मसीह भी यही सिखाता है कि आप कोई भी हो या तो फिर आपके सामने कोई भी है, आपको उसे प्यार और करुणा दिखानी है। Amen. Jesus knew right in the beginning that Judas was going to deceive him. और यीशु मसीह बहुत पहले से जानता था कि यहूदा उसे धोखा देने वाला है। Now here comes a spiritual strategy. A spiritual strategy. और यहीं पर एक आत्मिक रणनीति आती है। Jesus didn't rebuke Judas. He didn't try to teach Judas to be a good man. और यीशु मसीह ने कभी यहूदा को ये नहीं सिखाया कि तुझे अच्छा बनना है, या तो कभी उसे किसी बात के लिए नहीं धमकाया। Instead, Jesus put him in charge of the money bag. Yes. बजाय इसके यीशु मसीह ने उसे खजीदार बनाया। That's strange. That's very strange. How, Jesus, what do you know that He's going to deceive you. You know He's a robber, because He was the one who told Mary, why don't you go and sell it and give it to the poor. You know what His intentions are. Jesus said, that's not my job. My job here is to even love my enemies. It's difficult. Yes. Listen, standing here and preaching is way too easy. But actually loving your enemies is not easy. What kind of love is God talking about? No, God is not asking you to be in their house day and night and no, not all that kind of things. But in your heart, when the name of that person is mentioned, it should no longer prick you inside your heart. It should no longer prick you. That means you are done with it. Yes. That means you are done with it. Nobody is asking you to go and wash the feet of your enemy. No. No. You know, we need to stop. We need to be real. Actually, you know what the kingdom requires is real people. You don't need to show outwardly that extra love for your enemy. No. Doesn't matter. Doesn't matter if you're sitting in one room with him. And even if you're not talking to that enemy of yours who was once your enemy. But as long as you, inside you, within your heart, you know that this person no longer pricks me, that means you are done. That means you are done. That's what the Lord is trying to teach us. That don't let your soul be affected. Because it's all the matter of your soul. Your blessings, your life, your prosperity, your increase, the way you're moving in life, it's all about your soul. We got to take care of that soul, and we need to understand that listen, if your enemy does not play his part well, you will not be able to reach your destiny. Hallelujah. Yes. Judas was required to deceive Jesus. If Judas had changed and become the good one, Jesus would have not gone on the cross and would not have been glorified. It is required. You need enemies. You need people who do you wrong. You need people who deceive you. You need people who break your heart.
Because So true. only through their ministry, it's not the ones who bless Yes. you as much as it is those who break you. Yes. And I'm Amen. telling you, if it was not for your enemies, you would not have reached this place. और यहूदा को जो यीशु मसीह को धोखा देने वाला था, उसे खजीदार बनाया गया था। सारा यीशु मसीह का पैसा यहूदा इस्राएल संभालता था और जानता, वो उसमें से भी पैसे चुराता था। ये सब जानते थे, लेकिन फिर भी यीशु मसीह ने उसको कुछ नहीं कहा, क्योंकि यीशु मसीह कहता है ये मेरा काम नहीं है, मेरा काम सिर्फ अपने शत्रु से प्रेम करना है, लोगों से प्रेम करना है। तो वो यहूदा ही था जिसने मरियम मगदलिया से कहा कि इसने बजाय यीशु मसीह के ऊपर इत्र उंडेलने के ये बेच दी और इससे कितना पैसा आता, ताकि वो उसमें से भी चुरा लेता। लेकिन यीशु मसीह ने उससे कुछ नहीं कहा। तो जो हमारे शत्रु होते हैं, जो हमारी जिंदगी में हमें धोखा देते हैं, वो भी हमारे लिए बहुत जरूरी होते हैं। जो हमारा दिल तोड़ते हैं, वो भी हमारे लिए बहुत जरूरी होता है। जितना महत्वपूर्ण के लोग आपको जो आशीष देने वाले वो है, उतने ही महत्वपूर्ण के लोग जो आपका दिल दुखाते हैं, आपका दिल तोड़ते हैं, वो है, क्योंकि आप आज यहाँ तक नहीं पहुँच पाते अगर वो लोग आपको धोखा नहीं देते। तो आपको उनसे नफरत नहीं करनी है, बल्कि आप जब उनका नाम लिया जाता है और आपके दिल में चुभन नहीं होती है, तब आपको समझ जाना चाहिए कि आप अभी बहुत आगे निकल चुके हो। आपसे कोई नहीं कहता कि जाके उनके पैर धोए, लेकिन ये भी नहीं कहता कि आप उनसे नफरत करें। Amen. Amen. You know, those, you got to understand, listen, if you want to be successful, if you want to really, really be successful, okay, you got to have your mind open. Your mind has to be open. और अगर आपको जिंदगी में कामयाब होना है, आपको आपका दिमाग खोलकर रखना है, आपका दिल खोलकर रखना है। Because those who have a framework already made in their mind, who have a framework saying that, you know what, this after this after this, they will never be able to receive or to step into God's best. और जो अपने दिमाग में एक साचा बनाकर रखते हैं कि इसके बाद ये और इसके बाद यही होना चाहिए, वो परमेश्वर का अति उत्तम कभी नहीं पा सकते। I am going to marry only if this one earns this much. I am going to marry only if this girl can do this. I am going to marry him only if he looks a particular way. No. You don't know that person. It is like the Samaritan woman. It is like Jesus. They said, what good can come out of Nazareth? They had completely detested Nazareth. What good can come out of Nazareth? But the good came out of Nazareth, and that too for the nations, for the world. Hallelujah. You don't know. That's why, beloveds, be intelligent people who are with open minds to receive from God whatever He wants to give. We just did a last sermon saying that your mind needs to Yes. adapt new things from the Lord. Yes. New things. Learn. Go back to that sermon. Meditate on that once again, because this is your season where God is going to do such strange Amen. things. Yes. Such strange things that you will not be able to understand, because God says that I do for you which is beyond your understanding, which is beyond your imagination. That means I never imagined it could be from here. But God says, yes, that was my plan. And if you are that stubborn heart saying that, you know what, no, this is no way, you will never reach that. और अगर आप हड्डी बन जाओगे कि नहीं, मुझे ऐसा नहीं चाहिए, मुझे ये नहीं चाहिए क्योंकि ये इस तरह से नहीं दिखता, तो आप आपकी तकदीर तक कभी नहीं पहुंचोगे, चमत्कार कभी नहीं पाओगे। जैसे शमरोनी की स्त्री के साथ हुआ, वो पूरे शहर को लेकर आई, और यीशु मसीह जिससे कहते थे कि नासर से क्या बाहर अच्छा बाहर आएगा, लेकिन वहां से अच्छा ही बाहर नहीं आया, बल्कि राष्ट्रों तक वो अच्छा ही पहुंच गई। तो किसी को दिमाग में ये मत रख के सोचिए कि ये ऐसा नहीं दिखता तो मैं ऐसे शादी नहीं करूंगी, या ये लड़की ऐसे नहीं करती तो मैं ऐसे शादी नहीं करूंगा। ये ऐसे दिमाग में रखकर मत चलिए, नहीं तो परमेश्वर का अति उत्तम जो है वो आप खो दोगे, क्योंकि परमेश्वर किस तरह से कहां से आपको आपका आशीष लेकर आएगा आप नहीं बता सकते। You don't know that person who looks, that girl or that boy who seems to be the most ridiculous person that you know. Nothing of God, nothing at all of God. But you don't know if she or he is the one. Before he comes into your life, he will be transformed, and that is going to be your biggest treasure, that you have got one soul from darkness into light. That was Jesus' ministry. That's why Jesus went and sat with the tax collectors. That's why Jesus, what do you say? He spoke for the prostitute. That's why he did such things.
Because he said, my ministry is not for those who are already healed, because they don't need a physician. It's the sick who needs the physician. So your life, oh, I'm going to be with a believer, talk to a believer, only go to a believer's house. No, that doesn't work like that. You got to love people. Yeah, definitely use discernment. You should not be with people and go to their houses where God is not giving you peace. But I'm telling you, beloveds, don't remove that framework that you have made in your mind, because you don't know where your miracle is coming from. और वो जो चौखट आपने बना रखी है आपके दिमाग में, वो निकाल दीजिए, क्योंकि आपको नहीं पता आपका चमत्कार कहाँ से आने वाला है। तो यीशु मसीह जो ज़कातदार लोगों से साथ है, उनके साथ उठना बैठना था, वो वैश्याओं की सिफारिश करता था। तो यीशु मसीह भी सबसे प्यार करता था, और हमें भी लोगों से प्यार करना है। हाँ, अगर परमेश्वर नहीं ये कहता है कि आपको उसके लिए शांति नहीं महसूस होती उसके घर में जाने के लिए, तो वो अलग बात है। लेकिन ये कभी नहीं, ये नहीं होना चाहिए कि आप सिर्फ विश्वासियों के साथ मिल रहे हो, या तो फिर सिर्फ विश्वासियों के घर जा रहे हो, या सिर्फ उन्हीं से ये बात करना चाह रहे हो। ऐसा नहीं होता। तो अगर कोई ये कहता है कि ये परमेश्वर के बारे में बात नहीं करता, ये परमेश्वर के लिए नहीं है, तो मैं इससे शादी नहीं करूंगा, तो क्या पता कि आपसे शादी होने से पहले परमेश्वर उस मनुष्य को बदल दे, उस लड़की को बदल दे, और वो विश्वास में आ जाए। और ये तो अच्छी बात होगी कि आपकी वजह से कोई अंधकार से उजाले में आ रहा है। Beloveds, we got to stop. We need to put down that robe of religiousness. That religious robe. We need to make way for the real things. If Jesus could advocate for you while you were a sinner, had Jesus detested the ministry of man and said that, no, this one I don't like, you would have been in hell's fire. He advocated for you, and now he expects you to advocate for all those who are in darkness. We need men in our life to grow, to succeed, to go to another level. We need man, because God is going to use men. God is a spirit. He cannot come down to this earth, but he's going to use man on this earth for you. So we better understand, and that's why the enemy, puts these thoughts in our mind of hatred. And we feel, we're very religious, because obviously I'm not going to like them because they are not like me. They don't even read the Bible. That's the enemy. Because the enemy wants you to misunderstand the ministry of man so that you can never reach your destiny. But today we are dropping all that blindness. Today we ask God for His grace to help you see the way He sees things. यीशु मसीह भी अगर उसने ये कहा था, आपसे नफरत की होती क्योंकि आप पापी हो, तो आज आप नरक की आग में जल रहे होते हो। लेकिन आप पापी होने के बावजूद यीशु मसीह ने आपके लिए वकीली की, तो अभी वो हमसे अपेक्षा करता है कि हम किसी और के लिए वकील बनकर खड़े रहे, उनकी सिफारिश करें। तो परमेश्वर मनुष्य को ही इस्तेमाल करने वाला है आपको कामयाबी तक पहुंचाने के लिए, आपको आपकी तकदीर तक पहुंचाने के लिए। तो आज हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर हमें वो अनुग्रह दे जिससे हमारे आंखों के सामने से वो अंधकार हट जाए और हम मनुष्य की सेवकाई हमारे जिंदगी में जान ले। Let's thank the Lord for His wisdom and for His understanding. Father, we just want to thank you. We give you the glory, we give you the praise, my God. परमेश्वर तुझे धन्यवाद देते हैं, तुझे सारी स्तुति देते हैं, सारा गौरव देते हैं। Today all those who have been a part of this sermon, this session, Lord, आज जो भी इस भाग हो गया है इस वचन का, परमेश्वर Lord, give them the grace, my God, to understand the ministry of man in their lives. मनुष्य की सेवकाई उनकी जिंदगी में समझने के लिए तू उन्हें अनुग्रह दे। And as they begin to understand these keys, my God, I thank you for their life is going to change, my Lord. और जैसे वो इन चाबियों को समझने लगे और इस्तेमाल करने लगे, परमेश्वर उनकी जिंदगी बदल दी जाए। In Jesus' name, यीशु मसीह के नाम से। Amen. Praise God. And beloveds, I want to thank each and every one of you all who are watching us on YouTube and Facebook. And I request everyone to like, share and subscribe and ring the bell. And do share this video with your family members, your friends and everyone who want to be blessed. Stay blessed and enjoy the videos.